Ian da·o do·o jilgipana cha·aniko on·enga. Indemina do·oni danara bilongen dam raka. Aro salgimik gimik do·ona on·omangba do·ode cha·jangipin dongja. Unigimin ia kobi dam komiako na·simangba saoba-saobarang do·o jilgenchim ong·ode, pringo attamo danako on·bo, indemina salode ia kobi dam sostarangko on·na gita man·a. Aro do·o jilengon do·oba samsi cha·a aro bolam bijakrangko cha·a. Unigimin ian dike kobi dam komiarangko ra·bae on·na man·a ong·ode nambatgipa ong·a. Ian da·o do·o chonchonani kri, dal·dalani kri, iako indike glass-chi chekchekeming on·a. An·chingni jeko salad dake cha·a, inde dakeming tarina nanga. Ia inde kobikode chinga bostaprak bostaprak ra·bae donenga do·ona. Iakode cha·ade cha·ja. Gisep gisep cha·a. Kobi banda. Indemina salantide cha·ade cha·ja. Basakba gisep gisep cha·a. Ia sosta, ronggittam rongchiking, ronggittam rongbri kolgrik dake man·giparangko ra·baeming on·aibo. Da·o iako tarie man·ani ja·mano chinga do·ona ra·anggen. Do·okoba na·song nikgen. Ian dike salad dake tarina nanga. Ong·jaode bisongba do·o chonchongiparangba cha·na gita man·jawa. Ronggimik gimik, bijak ge·gimik gimik dake on·a ong·ode cha·na gita man·jawa mo. Unigimin dike dake chekcheke on·o nambata. Ia mamung nangja, ia glass-chi tarina man·aia. Ian ang mande. Niatbora. Ian do·oni madam. Do·oni wakni madam. Ia do·o maiba. Wak mangsa da·o donga. Wak dal·gipakode chinga palataha, 20,000-na. Ian chingni janggi tanga gimikko noktang ba·ku dakmiting somaioni da·ona kingking 20,000-na mangsako palate nichenggjok. Ian da·o ia gnigipa ong·enga. Gnigipa ong·ja, gittamgipa brigipa ong·enga ong·ode. Indiba indike dam rakeming palatna man·kuja. Iade da·o an·ching NPP sorkarini chingna Focus Plus-ni gita on·gipa wak ine ripengrang ia. Wak jiljawahani chanchiachim, indiba ia Focus Plus-o man·gipa wakko da·o jilenga. Dal·baenga iaba. Ia, ga·kampile cha·engjok nibo mo. Ekdom cha·aigen bisong. Indiba ua danarang dongkuenga ia. Bisongna dana on·giparang dongengkua. Indima bisong danako cha·a bon·ani ja·mano iako bon·pile cha·gen aro mo. Ia nike, iade kuroiler. Iaba da·o Focus Plus-ni on·gipa do·o ia. Ian Focus Plus-ni on·gipa do·o ne. Ripengrang, niataibo. Da·o dal·baengaha. Iade kuroiler do·o. An·chingni local ong·ja. Local-de sabisi man·eming dongjajok ripengrang. Ia dal·baengaha mo. Iako bon·e cha·gen bisong. Indakemina local-ba cha·aia. Ian dike on·na nanga. Inode nang·na save ong·gen. Nang·ni korosrang save ong·gen. Iako nike on·na man·a ong·ode. Ong·jaode na·a danarara on·angode amchakangpiljamo. Ian mingsa nang·na sep ong·ani chol ong·a. Demna kobi bandarangko ra·baeming aro lai bijak aro indike samsirangkoba ratbaeming on·na man·angode nambata. Bisongba samsirang cha·na nangamo. Do·o ong·ani gimin samsi cha·jani ong·ja. An·chingni do·o localrangba samsi cha·a. Aro chikode chi salgimik on·na nangaia. Ia indike chikode chi salgimik on·na nangaia. Cha·anikoba aroba chikoba mo. Na·simang saba sabarang jilna sika ong·ode jilbo, inde ma·sija ong·ode sing·ataibo mo. Ian dike cha·chi gapo on·a angade. Indiba da·o mingsa ia cha·chi gap aroba anggal aroba bol cheksi, inde bol atgipani biginchi dakgiparangko ia biaprangna on·na man·angode sengja. Indiba angade tarikuja, da·o tarigen mikkangchi. De, na·simangna iarangkosan da·alni videode mesokatenga. Nisoenggipa pilakkon mitela.